El momento que tú sales del avión, aunque tú tengas los ojos cerrados, tú sabes que estás en La Palma. Y yo creo que ya esto ya me da la sensación que estoy en mi casa. Ik was natuurlijk op zoektocht naar een andere plek buiten Nederland. En via ben ik uiteindelijk zeg maar hier terecht gekomen. En ik ben er wel achter gekomen dat dit de bestemming is waar ik ook gewoon echt thuis hoor. Cuando llegamos a La Palma, mi madre y yo, había una señora alemana mayor que lleva unos años viviendo aquí ya, y ella nos dijo, soy muy feliz aquí hace muchos años porque La Palma es un continente. Y eso sí es verdad y es una cosa que me sigue encantando todos los días. La Palma tiene una energía, la verdad, que te ayuda a sacar de ti mismo lo mejor, o sea, tu inspiración, tus trabajos, sobre todo cuando te dedicas a algo artístico. Solamente mirar alrededor te inspira para mejorar en tu oficio, en tu trabajo. La naturaleza aquí en la isla me influye sobre todo en mi trabajo. Estoy mínimo 6 horas al día aquí. Me influye muchísimo porque me tranquiliza un montón y me encuentro siempre algo nuevo. Yo vine aquí con la intención de quedarme un invierno para luego continuar mis estudios de música en Suecia. Y de eso hace 35 años. La Palma tiene un poder que atrapa y está claro que por lo menos a mí me atrapó.